Þið getið dreymt, stórt krakka kannski í því. Haldið áfram þessari braut og þið getið komist í, já, Eldborg, já. Það að byrja að pressa það? Já, hendi Bangsi. Það var mamma sem valdi hann. Sem byrgir mér sín og heftir för Húsin rátt fylga sér Háskólinn í Reykjavík svo miklu meiri menntastofnun sem veitir manni prófskírteini. Á námstímanum hefur skólinn veitt mér ómetanleg tækifæri til náms, vinnu og sjálfsþroska. Margir nemendur njóta aðstoðar námsráðgjafa og sálfræðinga og aðrir, líkt og ég sjálfur, hafa fengið að upplifa hið sterka stuðningsnet háskólans. Fyrir tæpu ári síðan var minn besti vinur og mesta fyrirmynd hún mamma mín bráðkvödd. Nú alltaf spenntust yfir útskriftunum. Það var svona hennar draumur að þá sjá mig loksins útskrifast og alltaf þegar ég bætti við mér námi þá var hann alltaf Jæja, er þetta ekki komið gott? Ég veit að hún hefði elskað að sjá þennan dag komið. Kennarar, skrifstofa verkfræðideildar, fjölmargir starfsmenn og nemendur stóðu þétt við bakið á mér á þessum erfiða tíma og allt til dagsins í dag. Ég tala ekki bara fyrir sjálfum mig þegar ég segi að Háskólinn í Reykjavík svo miklu meira en menntastofnun og miklu meira en byggingin. Hann samfélag og hann samfélagið okkar. Þið með vera stolt af ykkur og sérstaklega stolt af þeim samfélagslega lærdómi og þroska sem það hefur bætt við ykkur og haldið vonandi áfram um ókomna tíð. Njótið augnabliksins, verið stolt, verið ábyrg og skemmtið ykkur fallega til hamingju. En ég gæti komist út til þín yfir borgina og fundið leið til að komast aftur heim til þín í gegnum borgina ég brýt mér leið ef ég gæti komist heim til þín yfir borgina Have a good day.